dan kakak Disa. Adik-adik dan kakak Disa. Adik dan kakak Disa. Halo teman-teman, kali ini aku mau buka kado dari Dede. Halo teman-teman, kali ini aku mau buka kado dari. Ayo buka. Ayo buka. Dede, Adil dan kakak Disa. Ya kadonya, ayo kita buka. 1, 2, 3. Itu apa? Mantap. Coba baca. Dear Baya, happy birthday. Semoga sehat-sehat selalu dan makin soleh. Dari Adil dan Disa. Terima kasih Adil dan Disa. Wow, mainan. Wow, wow, wow. Ya, ya. Suka nggak? Suka. Mana mau lihat bacaannya? Ini buat ganti sini loh, Nak. Ini loh, kalau kamu mau ganti warna.
Oh, ada ininya juga. Kata apa ini? Wow. Ini pasti. Ini kan. Tuh kan? Tuh kan? Ininya. Kata apa? Hah? Hah? Buat apa ini? Yang ini bisa nih, tuh kan? Nah, minggir. Nah, ini lagi nih. Nah, tuh lihat tuh. Buat tangga. Satu lagi. Belok ke sini. Ini mau jalan ke situ. Teman-teman, alinnya udah ya. Aku mau ke situ dulu ya. Bye. Ini kadonya. Aku suka sekali fire troll ini dari siapa? Aku mau main. Bye bye. Sampai jumpa lagi. Dadah. Isi air buat fire truck. 1, 2, 3. Nggak bisa.